Felly dyma ni, rownd yr 8 olaf. Ysgol Glantaf yn erbyn Coleg Sir Benfro. Rownd yr 8 olaf y plat tro hyn. Ar y bel nawr, Kai Jones Gamble yn chwilio am yr ddadlwyth. Cyfle cyntaf ail tîm Glantaf yn hyn. Glantaf yn chwarae fo dymder y tro yma. Dim y pas orau, ond daliad dda i Glantaf. Mynd dros am y cais cyntaf y gêm. Trosiad llwyddiannus i Glantaf, i Rhys Witchell. Felly 7 pwynt i ddim i Ysgol Glantaf yn y rownd yr 8 olaf y plat. Cic i ail ddechrau fyna. Edrych fel bod Glantaf i'r Kai Jones Campbell yn chwilio am y gornel fan hyn. Ac y cais yn syth o'r ail ddechrau. Glantaf mynd 20 pwynt i ddim yn y blaen. Cais tro yma'n dod gan Kai Jones Campbell. Cyn ddisgybl ysgol Bro Eden. Nawr yn Glantaf. Trosiad tro yma ddim yn llwyddiannus a'r sgôr yn aros 20 pwynt i ddim. A gall Coleg Sir Benfro ymateb i'r ddechreuad anodd yma. Ond tacl mewn dros yr yslys gan Osianez fyna. Ond y dyfarnwr wedi dynol am cic-gosb am tacl uchel. Felly fe fydd yn cic-gosb i Coleg Sir Benfro. Cyfle i ddod nôl mewn y gêm yma nawr. Edrych i lledu ar yr ochr dywyll unwaith eto. Y cic mewn i hanner Glantaf. Cael ei cwrso, ond wedi bwrw'r bêl ymlaen yn anffodus. Felly fe fydd yn sgrym i Glantaf. Cyfle am saib i Glantaf i ddod nôl mewn i'r gêm fan hyn nawr. Ar ôl y cyffro yna. Sgrym gan Glantaf. Kai Jones Campbell ar y bêl unwaith eto, ond meiddi dyn cynta ac yr ail. Just tu fas hanner Sir Benfro. Os allu Glantaf mynd ar bêl allan i Osianez, fe fydd mewn yn y cornel. Curo un dyn ac yr ail a 3. Wedi dadlwytho perffaith yna i rhif 20 Rhys Witchell. Ond dim cais. A fe fydd yn sgrym i Coleg Sir Benfro. Dihangfa i Coleg Sir Benfro fyna. Yn erbyn Glantaf.
Edrych falle bod anaf i un o chwaraewyr Coleg Sir Benfro. Ond sgrym fi fydd ar y llun 5 metr. Sgrym grif gan Glantaf, y pwysau ar Sir Benfro. Ond y cic a chwrs gan Sir Benfro. Y bel yn rhydd, ond yn dwylo Glantaf i wydal. Cyfle arall fan hyn, a mae mewn am trydydd cais y gêm. I Glantaf o dan y pist. Felly y sgôr 4.15 i Glantaf. Dim i Sir Benfro. Hanner digon anodd i Coleg Sir Benfro. Ond dal amser i cael sgôl cyn yr hanner amser fan hyn nawr. Glantaf yna o ddechrau'r chwarae fan hyn. Lawr ar cae 1. Cael ei taro nôl gan Coleg Sir Benfro, ond mae'r pwysau ymlaen. Tackle gwych ar chwaraewr Sir Benfro. Ddim yn ollol siŵr beth sy'n digwydd fan hyn, ond mae'n digon posib bod y cais yn dod unwaith yn rhagor i Glantaf. Pedwaredd cais y gêm, unwaith eto i Kai Jones Campbell. Ail cais y gêm i Campbell. Ac yn sicr wedi bod yn hanner eitha un ochrog yma. Felly, sgôr ar y hanner. Glantaf 24. Coleg Sir Benfro, dim. Felly Glantaf fydd yn awr ddechrau bethau yma. Awr y Moncanar, cae 1. 24 i ddim, lan ar yr hanner. 7 munud i fynd. I fod gobaith o cyrraedd y rownd gynerfynol. Y plat. Dyfarnwr efo'i braich allan. Y chwarae'r mantes am cam sefyll. A nôl fe daeth am cic gosb. Cyfle nawr i Sir Benfro i cael cais a ceiso dyn nôl mewn i'r gêm. Tackle gan Owen Williams. Yn y cap coch. Mantes yn cael ei chwarae, felly cic oedd yr opsiwn. Pel yn syth i'r gwyneb. Ond heb effeithio llawer, dal ar ei drad. Felly disgybleth yn costi Glantaf yn gynnar yn yr ail hanner. Mae'r bel yn rhydd fan hyn.
Edrych falle bod y bachgen yn cam sefyll, felly Glantaf fydd yn cymryd un gyflym fan hyn. Griff Dan Davies oedd wedi cymryd y tap gorau. Mae'n edrych falle bod cais i Griff lan. Cais arall i'r ysgol o Gaerdydd. Sgôr ar y foment 29-dim i Glantaf. A'r trosiad i'w ddilyn. Tro yma y cic ddim wedi mynd drosto. Felly mae'r sgôr yn aros ar 29-dim. Ac yn lan yn uchel mae'r bêl yn mynd. Yn anffodus i Glantaf colli'r bêl ymlaen gwnaethon. Y bêl yn syth nôl i Callum Coleg o Coleg Sir Benfro. Ond y mantes dyn ôl ar gyfer y knock-on. Mae'r dyfarnwr yn gwneud. Felly sgrym fi fydd just tu allan yr ail ar 20 Sir Benfro. Sgrym pwerus unwaith yn rhagor gan Glantaf, ond pêl allan yn llwyddiannus i Sir Benfro. Gwaith dda fyna gan y rif 8. Angen rhyw fath o look ar Sir Benfro cyn bo hir o Sam mynd trwyddo i'r rownd gyn-derfynol. Chwilio am y bylchau, ceisio llydanu'r bêl. Ond mae fel traffig un ffordd ar y foment. Dim ond Glantaf sydd ddim ymlaen. O, mae cyfle fan hyn i Sir Benfro. Cic letraws gwych yn gael ei orffen gan Owen Fletcher, sydd yn gweithio fel PT yn siop blodau ei deulu. Ffaith diddorol i chi heddi. Felly, sgôr ar y foment yw Ysgol Glantaf 29, Coleg Sir Benfro 7. Cic wedi cael ei gymryd yn gyflym. Cyfle arall fan hyn i Sir Benfro. Angen Glantaf gwylio allan fan hyn. Llydani i'r asgell. A yw Sir Benfro mynd o'r cais arall? Ydyn wir. Y cais yn dod o Owen Woof. Cais gan Owen Woof yna, sy'n y chwarae un arbeth. Felly 29-20 ar hyn o bryd. Bêl yn mynd mlaen o dwylo fyna, falle ydy. Mae'r dyfarnwr yn dyn ôl am sgrym ar llinell ail ar 20 Glantaf. Cyfle da fan hyn gan Sir Benfro. Roi pwysau ymlaen ar sgrym Glantaf a cael cais arall i dod nôl mewn i'r gêm. Dyw'r gêm i'w gorffen eto. Mae digon amser gan Sir Benfro ennill y gêm yma. Ond na, wedi'r colli bêl yn y sgrym yna. Pêl nôl i Glantaf.
Cyfle fan hyn nawr i Glantaf. Dal i fynd ma Glantaf. Ond wedi cael ei tynnu lawr. Y mantis yn cael ei chwarae, ddim yn siŵr pam. Ond mae braich y dyfarnwr allan. Darlwythiad gwych fyna. Cyfle fan hyn i Glantaf i roi'r hoelen olaf yn yr arch. A mae'r cyflymder Glantaf a'r ffitrwydd wedi profi'n gormod i Sir Benfro. A mae'n cais arall i Glantaf. A'n edrych fel taw y diwedd y gan nawr. Cais yn dod o James Harding, rhif 17. A'r trosiad i'w ddilyn. Trosiad wedi miso tro yma, ond na diwedd y gêm. Ysgol Glantaf fe fydd yn mynd trwyddo i rownd gyn-derfynol y plat. Sgôr derfynol Glantaf 4, Coleg Sir Benfro